Һаумыһығыҙ, эфирҙа Аҡъяр телерадио тапшырыуҙар студияһы яңылыҡтар сығарылышы. Районда булып үткән һуңғы ваҡиғалар менән һеҙҙе беҙҙең ижади төркөм таныштырыр. Студияла һеҙҙең менән Гүзәл Нарбутина. Ә хәҙер төп темалар хаҡында ҡыҫҡаса. Район мәҙәниәт йортонда билдәле тарихсы яҡташыбыҙ Рәшит Насыровтың ижад кисәһе үтте. Сиҙәм мәктәбенең йәш техниктары заман менән бергә атлай. Ә хәҙер ошо темалар хаҡында тулыраҡ. Ырыҫлы ерҙең рухлы улы ошондай исем аҫтында район мәҙәниәт йортонда рухи мираҫыбыҙҙы халҡыбыҙға ҡайтарып, беҙҙең быуынға еткереүсе тарихи шәхестәребеҙҙең яҡты исемен иҫкә алып, уларҙың хеҙмәтен баһалаған, тыуған халҡы ере өсөн янып йәшәгән Рәшит Ғимад улы Насыровтың ижад кисәһе уҙҙы. Теманың дауамы киләһе материалда. Һәр кеше үҙенән һуң ниндәйҙер эҙ ҡалдырырға бурыслы. Рәшит Ғимад улының ғүмер юлы һәм эшмәкәрлеге был йәһәттән яҡты өлгө булып тора. СССР-ҙың мәғариф отличнигы, райондың почетлы гражданины, үҙ ғүмерен район тарихын, көнкүрешен, халыҡтың рухи байлығын йыйыуға, һаҡлауға һәм өйрәнеүгә бағышлаған 8 тарихи китап авторы. 1932 йылда Хәйбулла районының Ибраһим ауылында тыуған Рәшит Ғимад улының бала сағы ауыр һуғыш йылдарына тура килә. 12 йәштә ул хеҙмәт юлын башлай. Аяуһыҙ һуғыштың һуңғы йылдарында тап уға ауылға килгән 3 мөйөш хаттарҙы таратыу бурысы йөкмәтелә. Әле нығынып та өлгөрмәгән бала күңеле бик йәшләй кеше ҡайғыһын кисереп, тетрәнеүҙәр менән үҫә. 43 йыл бөгөнгөләй хәтерҙә, 1943 йылдың йәй айҙарында бәләкәй генә Аҡъюл ауылына мин 6 похоронка алып ҡайтып бирҙем. Нишләп ул власть башында тороусы иптәшләр ул мине, бәләкәй генә баланан шул ҡағыҙҙы ташыттырғандар икән тип һаман да уйлайым. Шул уй йөрәгемде өйкәй. Ул көндәрҙе мин онота алмайым, сөнки Фәсхетдин олатай 43 йылы 3 ай эсендә 4 улын юғалтты. 4 улын Ишемғолов Фәсхетдин олатайҙың алып ҡайтып биргән похоронкалары. Ә Муртазин Абдулла олатай көндөҙ сәй эсеп ултырғанда улының Хәммәттең похоронкаһын алып кереп биргәндә әбейе иҫһеҙ булып ҡоланы. Ҡарап тороп илап үҙем дә сығып киттем. Шунан һуң баш тарттым был эшемдән. Артабан инде мәктәп, студент йылдары, ғаилә ҡороу барыһы ла ғәҙәттәгесә үтә. Тик бала саҡтан хеҙмәткә өйрәнгән егет уҡытыусылыҡ эше менән бер рәттән йәмәғәт эштәрендә лә әүҙем ҡатнаша башлай. Үҙ иленең ысын патриоты булған яҡташыбыҙ республика суверенитеты өсөн көрәшә. 3 тапҡыр бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы делегаты итеп һайлана, сығыш яһай. Хаҡлы ялға сыҡҡас та Рәшит Ғимад улы ҡәләмен ташламай. Тәрән мәғәнәле тарихи мәҡәләләре гәзит битен биҙәй. Ошо ижади эшмәкәрлек нигеҙендә ул Рәсәй һәм Республика журналистар союзына ҡабул ителә. Бөгөн иһә ул 8 китап авторы. Әле лә билдәле шәхес киләсәккә ҙур пландар ҡормаһа ла, башҡараһы эштәр бар әле ти. Архивтарҙан йыйған документтар бар, өҫтәл тартмаһында ята бөтәһе лә. Условия, шарттар уның өсөн бар, но һаулыҡ кәрәк. Алла бирһә, бер ни тиклем яҙып, Черновойҙа уҡырлыҡ иттереп, берәй фәнни редактор табып алғанда, бер-ике рецензия яҙған ғалимде табып алғанда, яңынан шул Черновойҙа яҙылған материалды мәктәп уҡыусылары өсөн Башҡортостан тарихынан ҡулланма әсбәп иттереп сығарырға уйым бар. Рәшит Насыров район, республика кимәлендә үткәрелгән төрлө конференцияларҙа, түңәрәк өҫтәлдәрҙә лә әүҙем ҡатнаша. Ул бөтә сараларҙа ла көтөп алынған ҡәҙерле ҡунаҡ. Аҡһаҡалдың ғаиләһе лә үрнәк булырлыҡ. Мәскәүҙә фән өлкәһендә көс түгеүсе улы Илшат та, Ирек тә уның ғорурлығы. Бар башланғыстарын хуплаусы, илһамландырыусы тормош юлдашы Рауза мәрхүм булып ҡалғас, Аҡъярҙа йәшәүсе улы Ирек, килене Лилиә Рәшит Ғимад улының ысын терәгенә әйләнә. Улар булмаһа, был эштәрҙең барыһын да атҡарып сығыу мөмкин булмаҫ ине, ти яҡташыбыҙ. Арҙаҡлы яҡташыбыҙҙың 85 йәшлек оло юбилейына арналған кисәгә уның иң яҡын дуҫтары, коллегалары, уҡыусылары һәм туғандары йыйылды. Улар сара барышында уға изге теләктәрен еткерҙе, хәтирәләр менән уртаҡлашты. Рәшит Ниғмәтович беҙҙең ихтирамда булды һәм буласаҡ. Хәҙер берҙән-бер уҡытыусы тере ҡалған бына беҙҙе уҡытҡан уҡытыусыларҙан Рәшит Ниғмәтович. Ошо көнгә хәтле аның уҡыусылары уның менән бәйләнештә өҙгәнебеҙ юҡ. Һәр ваҡытта аралашып торабыҙ, бер-беребеҙ менән дә аралашып торабыҙ һәм мөмкинселек булған һәр ваҡыт Рәшит Ниғмәтовичты иҫкә алабыҙ. Тыуған ере, тыуған халҡы өсөн янып йәшәгән Рәшит Ғимад улы рухи мираҫыбыҙҙы халҡыбыҙға ҡайтарып, беҙҙең быуынға еткереүсе арҙаҡлы шәхестәребеҙҙең береһе. Өлгәшкән ҡаҙаныштары ла, эшләгән эштәре лә оло ихтирамға лайыҡ. Гүзәл Нарбутина, Йәмил Ибраһимов, Илнур Ҡырымғужин, Илһам Хөсәйенов, яңылыҡтар хеҙмәте. Вот уже четвертый год подряд в школе села Целинное действует кружок робототехники. В нем дети изучают основы электротехники, программирования, математики, инженерии и механики. Воспитанники данного объединения достигают хороших результатов на различных конкурсах республиканского и даже всероссийского уровня. Наш корреспондент побывал в Целинном и попытался выяснить секрет успеха ребят. Он будет хватать банку и класть другому в тележку. Ильнар Самигуллин в данном объединении занимается всего лишь год. По словам мальчика, его сюда привела любовь к конструированию. В будущем дальновидный юноша планирует стать инженером-строителем. Я люблю конструировать и программировать. Но больше я люблю конструировать, потому что это весело. Эти навыки мне в будущем пригодятся. По словам руководителей объединения, занимаясь здесь, ребенок развивает свою моторику мышления. Тот же компьютер используется по прямому назначению для достижения реальных, абсолютно осязаемых задач. Сама среда программирования, которую используют здесь, позволяет, не вдаваясь в детали и тонкости, на сложном уровне, в принципе, постигать основы программирования. В этом объединении занимается более 16 детей. На занятиях наши учащиеся обучаются азам программирования и построения из конструктора Лего роботов. То есть вначале они под определенную задачу строят этого робота, то есть его конструкцию, потом уже начинают думать, как его запрограммировать, чтобы он выполнял какие-то определенные действия. Но в основном мы, так как готовимся к соревнованиям, то, естественно, задачи конкретные. Я на робототехнике занимаюсь уже третий год. На робототехнике конструируем различных роботов для соревнований. Можно развивать свое мышление, помогает на многих предметах информатика, математика. На кружке робототехники дети изучают различные дисциплины, используя игровой метод и коллективный вид деятельности. Основы электротехники, программирования, математики, инженерии, механики выходят за пределы школьного учебника, но становятся близкими и понятными, входя в жизнь и сознание ребенка на занятиях робототехникой. Наука приобретает тесную и отчетливую для ребенка связь с реальной жизнью. Чтобы заявить о себе и показать, на что они способны, ребята обязательно участвуют в районных, республиканских и всероссийских соревнованиях и фестивалях и показывают весьма неплохие результаты. Года два мы ездим на республиканские соревнования, и там мы занимаем призовые места. В прошлом году, например, мы в конкурсе «Робофест» заняли первое место по скоростной робототехнике, то есть она называется шорт-трек, и там учащийся, который занял первое место, Кускарбек Памир, ездил в Москву, участвовал и занял 10-е место среди 88 команд. Также мы участвовали в Робофест в городе Уфа, там тоже, значит, наш учащийся Хамитов Тагир занял призовое место в сортировщике. В мае этого года ездили в город Уфу на так называемое мероприятие «Точка отрыва», которое проводил авиационный институт, и там мы заняли все три призовых места – первое, второе и третье. Многие дети, начиная с конструирования роботов, настолько увлекаются этим, что связывают свою дальнейшую жизнь с техническим творчеством и программированием, поступают на соответствующие специальности в вузы и получают профессию. Ведь кружок робототехники – это уникальная и доступная площадка, которая с самого детства формирует современное инновационное мышление. Фаниля Баширова, Альберт Узбеков, Ильгам Хусаинов, Ильнур Карамгужин, служба новостей. Ошоноң менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Һеҙгә хәйерле ял көндәрен теләп, киләһе аҙнаға тиклем хушлашам. Һау булығыҙ.